ជាងគំនងយើងថ្ងៃនេះយើងធ្វើប្រមេសសើណាអូខេបាទដើម្បីយើងអាចជឺសិនឬក៏រីស៊ីវមែលឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកតាមរយៈបាទ software របស់យើងគឺ Cisco Packet Tracer អញ្ចឹងដោយរូបភាពដែលលើកដាក់ទៀតណាយើងយករ៉ាវទ័រមួយហើយរ៉ាវទ័រនេះខ្ញុំ rename វាដាក់ឈ្មោះវាថា O0គេបន្ទាប់មកយើងមាន speed 2ដោយសារយើងបង្កើតជា2 network ណា network ខាង client ហើយនិងខាង server ខាង client ខ្ញុំយក computer 2គ្រឿងបាទហើយ computer បាទទី1ហ្នឹងខ្ញុំអាច create mail account គាត់ថា abc@gmail.com ណាហើយ client ទី2យើងថា y@yahoo.com ហើយខាង server ខ្ញុំយក server 3តើណា server 1ជា DNS server 1ជាអី server នេះគេឲ្យដល់ទូ DNS អញ្ចឹងយើងដឹងហើយ DNS គឺ domain name ស៊ីអី system ទូនទីផ្ទុកនៅ record ថាតើឈ្មោះនឹងត្រូវ IP មកតើណាដោយសារយើងតាក់តើគ្នាគឺតាក់តើតាម IP មិនមែនតាក់តើតាមឈ្មោះទេចុះហេតុអីបានតែយើងចាំបាច់បង្កើត domain name system ដោយសារឈ្មោះវាងាយចាំជាងអី IP address តើណាអត់ទេ facebook.com អីអ្នកណាក៏ចាំដែរប៉ុន្តែឲ្យ IP វាប្រហែលប្រហែលជាអ្នកលេងរាប់លានអ្នកដែលអត់បានចាប់អារម្មណ៍ថាអី IP វាប្រហែលតើណាអូខេចុះនេះខ្ញុំឲ្យ mail ហើយឲ្យជាអី g អូខេ gmail.com ហើយនេះខ្ញុំឲ្យ yahoo.com ណាអឺមែនត្រូវដាក់ gmail ហើយ yahoo បានអាចធ្វើ mail server បានណាដាក់ស្អីក៏បានដែរដាក់ថា m1.com ក៏បានជារឿងរបស់យើងណាហើយយើងអំថិនណាអំដប់ណាអូខេគាត់ថាយើងអា2នេះវា mail បាទ service ដែល mail server ដែលគេប្រើច្រើនអញ្ចឹងមកខ្ញុំដាក់អញ្ចឹងមក yahoo.com អូខេចុះខ្ញុំចាប់ប្រាំ connect ណាខ្ញុំ connect ពី computer នេះ port file ethernet 0មក switch port ណាក៏បានដែរណាបាទហើយពីអី switch នេះ port លេខ9មក computer file ethernet 0មកបន្តមកទៀតខ្ញុំ connect ពី switch ទៅកាន់ router file ethernet 0/0ហើយខ្ញុំ connect ពីអី router file ethernet 0/1មកអីបាទមក switch ណាអូខេបន្តមកខ្ញុំចាប់ផ្ដើម connect ពីណាពី switch មក server តើណាពី switch មក server ខ្ញុំ switch យក port ច្រើនយក port ណាក៏បានអត់ជាបញ្ហាប៉ុន្តែมันអាចយកបានតែ console ណាលេសលឺខ្ញុំថាយកមួយណាក៏បានហើយយក console អត់បានទេព្រោះថា console ដើម្បីតែបញ្ជូន command ពី computer ដើម្បី config ឲ្យឲ្យ switch របស់យើងណាមិនមែនជា port ដើម្បីយើងតភ្ជាប់ computer ជាឲ្យជាបណ្ដាញទេអូខេអញ្ចឹង file ethernet 0/0នេះខ្ញុំអាសាញ IP 192 168 .1 .1 /24 ដូចលើក្រដាសគេអញ្ចឹងណា file ethernet 0/1 192 168 .2.1 /24បាទបន្ទាប់មកខ្ញុំត្រូវអាសាញ IP ឲ្យ static ឲ្យ computer ហើយនិង server ដល់ណាអញ្ចឹង computer 0នេះខ្ញុំអាសាញ IP ឲ្យវា192.168.1.2 ណាបាទយើងមើល default gateway .1.1 អូខេ DNS យើងមើលដូចក្រាខៀន DNS .2.2 ណាបាទអញ្ចឹងបើសិនបើយើងអត់ដាក់ DNS server ហ្នឹងទេនៅពេលដែលយើងតំណែងតាម domain name computer ហ្នឹងអត់ត្រូវថាបញ្ជូនទៅណាទេអញ្ចឹងពេលដែលយើងដាក់ DNS server address ពេលនោះយើងតាក់តើគ្នាតាម domain name វានឹងបញ្ជូនទៅកាន់ឯ DNS server អញ្ចឹង DNS address ដូចនឹងក្រាខៀន 192.168.2.2 តោះនេះណាអញ្ចឹងការអាសាញ IP ប៉ុណ្ណឹងគឺគ្រប់គ្រាន់ computer យើងអាចធ្វើការតំណែងតំណែងបានមិនថាតាម IP ឬក៏តាមអីឈ្មោះតោះនេះណាហើយឆ្លង network បានដោយសារយើងមាន default ឡេ gateway អូខេខ្ញុំចាប់ផ្ដើមអាសាញ IP static ឲ្យ computer ទី2 192.168.1.3 តោះនេះណា default gateway .1.1 អូខេហើយ DNS server គឺ.2.2ដូចដែលយើងបានអាសាញឲ្យម៉ាស៊ីនឲ្យទី1ដែរអូខេ
Okay, lock him assign ID and I server. Okay, you can say smart cam can crowd in the mong ye now. Name a roy copy. Roy hop away, judge moy, judge fish. Roy copy, roy hop away, judge moy, judge bay. Ba DNA này mà rồi cao phí mà rồi học bảy trời phí trời phí Gmail này rồi cao phí rồi học bảy trời phí trời bảy hay Yahoo rồi cao phí mà rồi học bảy trời phí trời dạy buồn đó nữa nè thì bỏ Yahoo má mày bây giờ อันนี้คนดักสมกอลขังกราวตีเอายังมือมองงี้ตีนะเอาไว้เดี๋ยวไอ้สกอลก็ด่าหางไอ้ขังขนมอันนี้คนเอายังมือมองงี้ตีโอเคเอาเรายังโจมไอ้สายยังขังขนมนะโอเคอันนี้คนสมกอลขังกราวหลับเบลเลยนะขังนั่งมีไอพีปนังแต่สำคัญมาสายนี่เอาสายนี่ตีเอาตายตียังคือมารอยกาปีจะใหญ่มารอยหกใบจะปีจะปีตีโฟกัสไว้จะปีจะมวยนะโอเคจริงๆดังถัดดีนะทุกนาไอรีคอร์ดมาโดเมนเนมเราหนังไอเราจะมือยำเอาไปรีคอร์ดไอคลาสดีนะนี่นะคือทีมุ้ย gmail.com เราหนังไอปีมรอยกาปีมรอยหกใบจะปีจะใหญ่ gmail นะโอเคโอเคตรงหนึ่งไอพีปนังนะมือที่เกย์ yahoo dot a dot com ตรงหนึ่งไอพีมรอยกาปีมรอยฮับมไบจะปีจะใหญ่ปวดอันนั้นก็ยังเซสมกอลธาดีนะคือตัวที่ก็ตกนารีคอร์ดแบบนั้นโอเคเรายังมารีคอร์ดอะไรใหญ่สวิเนี่ยดีนะเนี่ยนะโอเคจังสวิตรงไอออนยังรีคอร์ด gmail dot a dot com โอเคตรงนี้ IP มรอยกาปีมรอยหกใบจะปีจะใหญ่ใบให้ยังไงไอ้นับเป็นแต่คลายอันสันต์การ gmail dot com เปลี่ยนตรงสันต์ไฟนั่งมาสู่ดีนไอเซอร์เวอร์ดีนไอเซอร์เวอร์เช็คหนังรีคอร์ดได้นะนั่นคือถ้าไอ้ gmail dot com มี IP ปนิ reply ตัวไม่ชอบหนังไอ้ IP บอก gmail serverต่อมาต้องบ้านให้บ้านเซตการใน Gmail หนึ่งทีตอนนี้นะโอเคแล้วต้องนาฬิกาได้มือทีก็ไอ้ yahoo.com ตอนนั้นอัดไอ้ yahoo.com ช่วยเต้มในท่าอัดไอ้ไอ้อัดไอ้จะเติมตัวการ yahoo ทีไอ้จะเติมแต่ Gmail หรือจี Gmail จัง yahoo จะปีจะใหญ่จะบุญตอนนั้นนะต่อมายังไอ้มือทีมาบ่าจังแต่ finish มีในท่าแต่งคลายอัน yahoo แต่งคลายอัน gmail สุดแต่อาจพูดการตุ่มเนี่ยตุ่มเนี่ยนี่ตอนนั้นนะโอเคเรายังมา config ไอ้มา assign ip ไอ้ gmail ให้ประกาศตุ่มเมนวิทยาไอ้บ่า gmail.com โอเคจังมันนั่งยังอันนี้จังจังว่าหน่อย address วิคือไอ้ a b c s g gmail dot comมาทางนี้ยึดจองมาในแต่คือไอ้ไอ้อีกเลยยึดได้ได้ทั้งนั้นไอ้ yahoo.com โอเคแล้วยังมือมา gmail ไปขึ้นมาสร้าง ip static ไอ้ก็ ip ก็มารอยเก้าปีมารอยหกใบจะปีจะใบตอนนั้นนะ default gateway จะใหญ่ปีจะมวยยังอาจารย์ใบด่าดีนะเซิร์ฟเวอร์ตีตอนนั้นนะไอ้สกอตแมนจีดีนะตีมาไทยยังมีตุกรีคอร์ดไทยโอเคจังโนนิดบัดด่าบัดด่าแต่ใบด่าก็มันจีไอ้ปังปังหาแล้วยังโจมมาเลยไอ้เซอร์วิสเซิร์ฟเวอร์นี่มีเซอร์วิสชั้นบรรทัดไปเดี๋ยวยังจ้างไอ้กระตาตัวยังตาตัวใหญ่จีอีเมลมาจังยังมือมีโปรโตคอลปีนะโปรโตคอลปีคือ simple mail transfer protocol ก็ไอ้ฮาวิธา outgoing protocol ตอนนั้นนะ protocol ได้ change นะดักน้อง change นะจะ protocol นี่คือเนี่ยดักน้อง mail message ปีคอมพิวเตอร์แบบยังเนี่ยมาปีคอมพิวเตอร์แบบยังเนี่ยต่อ store ตกในไอ้ mail server นี่
dân ơi chúng ta ấy ao của yên này tranh bây giờ nè ok hai protocol mới tiết cứ ấy POP3 POS Office Protocol version 3 này cứ bạn đặt nom mail message vì mail server tới ao ấy computer client vậy mỗi upload mỗi ấy down download thì hơi dân sang này kế phần mình nó store tới mail server kế cho tới cái download vì ấy mail server mà tới này nè thì chương domain name này dân trang bán dân trang bán này gmail.com tên này và chương gì mới đổi thằng lớn này dân trang bán này gmail.com chương dân bậc cao domain thì mới cái này mình làm những tập sách mới nè ok gmail.com mà dân ắt sách thế mình đi tha bắt với nhau chương dân bậc cao bị mùi mà à lấy username mà username này dân bậc cao lấy này gửi abc chương ta mà add nó này server nè ok a B C hay password của khi em tra cái A B C đây complete này cái add nhà lịch bộ này đó nè ok thì cái add ok chân bản năng Gmail chỉ cái sạch cái lời nó khang này Yahoo ok riêng là sai nhờ IP start tới cho Yahoo đấy cứ mà rồi cao phí mà rồi học bảy chạy phí chạy buồn đấy default gateway mà cao phí mà rồi học mấy cho phí cho vậy mùi xâm khán cho mà service việc trong ai có đau tôi chỉ email đó nè ok hay domain name đi cứ vậy yahoo.com hay sợ chứ mà yahoo dương miên này user account cứ hay password của hay gì đây vậy để dương trong bàn mấy nhé hay gì set hay password rồi hay gì đấy set này tạo mới như này set ok chân lại next dừng xe notic mở user để dừng trong bán cứ a b c hay password a b c đây đó nè và thằng này user để dừng trong bán hay set đọc clear password để dùng trong bán cứ hay set này user hay password nó dùng đặt tại cái bàn đấy đấy còn nếu chúng ta đặt bằng nghe thì nghe chăm này ok à lấy dùng trong bậc cao này tam phất và dùng chạy sai nhưng bậc cao mẹ là khâu này bạn store được đấy nè ok à lấy dùng cho mà bậc cao này client ok chương trình chung mà là email này cái này ok rồi mới phần miền thì cho nếm chung của dương đại đã thôi có thể đi cho thầy đã thầy a b c à vậy để dương sống khăn cứ email address đó nè nhưng trong ba này a b c s gmail này gmail dot com dễ mơ server information incoming mail incoming mail server mình nói là chôn mà căn mail server chẳng để sao dương ban thì chia sẻ một gmail nó phía đây là nam mà nè sân mail ở dưới trời thì chúng ta tại gmail gmail.com nè và thì họ nhầm pra sử và cam bọc mô bì tè nó phía đây là incoming call call chôn một nhóm nè tại khác trời thì chúng ta trong hôm nay mô bì tè sẽ khác đó nè ok chẳng lại nít đối kia ABC nó cứ prapras và cam bởi Gmail chứ nó phải đề nét nam mà nét send mail ở abc@gmail.com và incoming mail server này trao tại cho các domain bởi gmail.com chứ như một phần này chỉ gmail.com outgoing mình đây thật chênh vì ABC mình nó phải đề bạn có gmail.com nè thì họ đã được nhầm thao nhầm prap bởi một bí tè chứ nhầm call được cái trao tại cho các bọc trong hôm này một bị tệ cái kho một nhóm có slow cả chứ đôi khi ao của yến mình để chơi bị abc từ can lại đặt tay nữa cơ tao để slow cả tam vậy chí mail dot com này đó nè nè tầm khan lại đi username và password đấy ở đôi khi ở vậy để dùng bạn add lưu ấy server đó nè nè thời gian nó phải để dùng là set can server server tìm to đấy là username nâng hay password nâng phần miễn nâng là ấy store nó bị ở và miễn vía vì accept vì mình nói thà vì ai vậy vì ai accept còn tại bảo admin tế viên này deny accept hết này vì ai cho lùi vậy thì chẳng những mấy những bạn ai thầy a b c
password gọi a b b c đấy hay như sale cho về là nó dương khơi miền dương miền khổng phố dương ai sân nè reply dương ai reply receive nít về là dương receive cái này delete cho về là dương trong delete mail là chào hay config mail nít dương mở ta ta dương ban config cái là đó nữa nè ok hello khang này Gmail hai hai là dương mở mở lại nít cái biên man thì call lại nè còn miền nó ở đôi kia nè username để password nó rồi biết client hay nó sẽ server ok hello dương cho mở thử nó lưỡi Yahoo, ok, xin cho mở lại email mất. Ê, kìm trong bàn tiêu là xyz, address, xyz, rồi anh ấy dừng trong bàn Yahoo nè. Yahoo, bây giờ đã chìm mê được bàn đấy, bàn tay dừng trong miền domain phí, yahoo.com, đó nè. Đôi kìa, nó phê đàn nè nam nè sân mê mà ôi, xyz, yahoo.com, trâu tay chô ta mày, yahoo.com, chứ, yahoo, .com. Ok, out của ý này cứ change mình nè. Nó phải là anh ý lại xuất sân mail đã ở Việt Nam nè. Có trâu là change về Yahoo.com này là sao có chứ. Mà chỉ client bỏ ở Yahoo. Mà có ba register mua ở Yahoo.com. Xong khăn username hay password ở đôi kia mua ở server. Chẳng cứ là anh ý lại xuất password rồi anh ý lại xuất này. Ở dưới này sale sốm nô số ta còn nâng ta những ai đầm đẹp nâng nên bạn nâng nâng tỷ sốm khăn ta cần phải đợi đào tờ đó nữa nè ok cần phải đợi đào tờ chẳng hai bạn thả đào tờ đào tu để thi sốm khăn và dương liên computer network liên data com đấy dương base dương focus dương đào clang từ lâu tại cả cần phải cho đào tờ thì nè tại sao đào tờ chỉ ốp co để top shop network thì trao được nè chẳng đầm đẹp nâng viên network hay network đánh khá tam vậy router và dương object config router tí thư mới nhập bị khang nâng hai chị tổng nệm lợt đi bàn à bộ ní config chỉ rừng nghi tì ok lâu dương chôn mơ config dạy ráo router dương chôn mơ command line interface nè CLI ní sơ dương vai tiện thần nổ bên nút dương chôn đó là user mode anh ní cái ao chmua tha user mode nè user mode ai thuê ban clock chung lực ở đây là dương clock bàn riêng thì mỗi ai show thì phí ai chờ ping thì bay ai theo này đây chỉ đảo lắm nè miền này thay dương con ai show với đồng bay mới qua đồng miến ai ping đồng bay tại cái này thì phí là phí router số đó tự căn router nạp xây chết tự căn computer nạp xây chết miền connection đó thì bay dương ai chờ theo này đây chỉ đảo đồng bay đang thả ta vì router số đó dương ai remote tự căn này opcon này vượt tiết mùi tiết đến nơi đến nơi chứng ạ ok chẳng vì auto ai config một người FTT ở router thì hai cô bấm nó chấm bom vào dưới nè đầm bay network thằng phi nâng tẹt tao cái bán dương chôn mà config interface thằng phi vào router cứ pha internet số là số này số lại là mùi chân dương mình ai config nó lơ ấy user mode bàn thì đó nữa nè chân command cứ enable dương chôn đó là privilege mode đôi khi ở đây user mode thưa bán privilege mode thưa bán đại hai vì ai thưa bán lơ bị nâng tiết nè đôi chỉ save file configuration vì RAM được nó người ăn vì RAM rồi muốn gọi ai delete file configuration ok chẳng hai ba là cái recommend dương thà user mode hay privilege mode nó cua tại đặt password cả vì mà chẳng privilege mode có toàn ai config service FTP ở ở router ban này chẳng dương vật to vì privilege mode mà đó là global mode này để dương mình command configure đó clear terminal mode này có chúng ta global mode roll ca config mục nghiệp xin xin ở router đặt khác trở thành chạp đa bị ấy bị global là những đó global hơi dừng trong config interface trong config mua ấy chỉ rừng nghiêm mạnh tên là trong config mua hồi host name chúng ta thay also chmua con là chỉ ca xung qua thì nhưng config có bán mình bay gọi admin có đặt chmua hơi đâu này vừa từng phi đang tệ tờ cái bán đó là admin chắc ấy còn là chỉ riêng sầm co chỉ tôi tới cái đặt mua bài sửa tha ban kia thì họ router sửa lại với đặt thà router họ dùng VPN lắp cái máy đi nêm với tha router âm đọc chứ mời đơn tờ nó chỉ router bài đã dự đó đây nè họ cũng mà chứ mà chứ men con là config mua hơi network từng phí nữa hai tầm đẹp nào thì bàn thì sầm khán cứ tệ tơ là interface từng phí nè đó đây nè ok lắp chúng tôi là config ấy interface
Bà yêu mơ miên bí cứ mùi pha y sơ nè sô sơ hay sô. Ai ẩn thí nó cứ interface. Đó nè. Hay yêu mơ riêng bì mê riêng dương. Bà tì mùi hơi interface cứ bà xong rồi mê riêng tì bí nè. Interface cứ chịu trọ. Đại dương ai đặc nông phò tầm miên chênh hay nâng ấy chỗ. Ok. Chân dương à xa nhai thì vì IP address đối xử mặt cam để ai được là thiến. Mà rồi cao bí. Mà rồi học mấy chọc mùi nè. Đọc clear subnet mask. Pi ra hạp ram bay đòn cho chạy. Sồn hơi dương bạc hột nổ xa tờ. Và sau này bà dương bằng chút bằng nắng nè. Mình đây thập vì computer. Đằng phí này ai mình tùm nhận ra mà đó là file is nè xô xa xôn bỏi router. Bà dương rename vì mình thà router ấm đọc nè. Đó là router ấm đọc có đây nè. Ok. Chẳng số ta ai tụm đàn đàn mà khẳng định nếu nơi thì to là dương config interface file internet zone slash mùi. Ok. Chẳng dương bà to tiếp nè. Dương bạch ạch xí tiếp tại sao vì nó không interface tại mùi chứ còn là đô bà zone slash zone mà zone slash mùi hay dương ở xa nhai phí. Chứ còn là đô ấy pi chọc mùi mà đã chọc pi cho vậy. Chọc pi chọc mùi. Ok. Lấy nít đô đã đạch pi nè. Bà to mất dương bạc ấy bạc hỏa nó shutter. Và chẳng phần năng mình đây tha computer lực nông network tiền phí nâng kẹt tờ kỳ bàn hời. Khi mai xô dương mưa nâng lưu router, thả ta router score network tiền phí nâng nâng. Chẳng đồng bây mưa thả ta router score network nạc là hời nè. Nhưng mưa bỏ miên phí routing thì bỏ lắm kì miên command xô ai IP root. Mà xô IP root. Ok, chẳng dương mưa dương miên phí network. Hay router nó cứ score hời network mùi. มร้อยเก้าปีมร้อยหกใบจุดมือจุดศูนย์อีกดัดเล็กนี้ขนาดจิตดัดเล็กนี้ขนาดจิตต้องมีในท่าต่อชอบดอยตัวตอนนั้นนะตามใจพอร์ตไฟล์สเนสโซนไลท์ศูนย์เน็ตเวิร์กมือจิตจะใหญ่จุดปีจุดศูนย์ดัดเล็กนี้ขนาดจิตไฟล์สเนสโซนไลท์มวยมาจังยังมีปีเน็ตเวิร์กเน็ตเวิร์กขนาดนี้จุดมือจุดศูนย์เน็ตเวิร์กขนาดนี้จะใหญ่จุดปีจุดศูนย์มา Allow router dùng scroll này. Scroll tiền pi dùng mình thật tầm nào kia no problem. Họt mình phải hại cả là thế. Đó nè nè. Allow dùng mưa. Cô hôm nay cứ sân mail là kia tầm mơ thế. Đó nè nè. Ok, lập chấm bác này abc@gmail.com hay nâng sân mail mũi mà oi ai egresset @yahoo.com. Đó nè nè. Ok, allow dùng cho bằng lại email. Dùng mưa lại email dùng mình không mày compose. Ok, thu ấy dưỡng nâng nâng abc@gmail.com. Ở lâu dưỡng sân tạo ấy. Mà Yahoo nè, cứ xyz@yahoo.com. Sạp chích đã ấy đã mở tí hồi em đặt hạt testing. Mà dưỡng IC anh tí mất nè. Ok, IC anh tí mất tí hồi thả. Hello xyz ở dưới mốc. Ok. Là C anh thích nó chỉ được bao nhiêu? I just want to đây. Và sending. Ok, ở mà thì dưới C chẳng. Và dưới con trong text and mail nè. Tên dưới ai C người thích mốc. Và dưới một dưới người A, B, C. Ok. Mà tỏ nói dân sân này, nè. Bụt tông sân này nè. Ok. Mà ai problem à. Chạm ơn viên tính nhé. Ok, sạch sạch rồi. Ok, dân mơ sân tinh chu X egresset@yahoo.com with subject testing mà server dưỡng cứ ấy tao tự chênh dưỡng đi dưỡng chi mê chẳng cứ chênh bị ấy chênh bị chi mê là tao nè tại sao dưỡng mấy ABC nè xanh tờ chẳng bằng thờ incoming hay out của ý nâng cứ ấy chi mê được tiếp xanh bởi dưỡng chỉ chi mê mà hai việc query tờ xua ấy đi đến này mà thà chi mê nó miên IP mà nè hay đi đến này nó chỉ IP bỏ đi này hay nó chỉ IP bỏ ấy chim mẹ đó nè nè mà chim mẹ ok alo nhưng mà mơ khác một sân đi ta có tập tu ban
mail message nào dương mới lại đi về receive với nó dương nừng mà dương nừng khơi mà receive mình nhớ protocol là dương này cứ ấy top 3 là dương ban mình protocol pi nè cứ ấy simple mail transfer upload hay top 3 chúng ta mình cứ ấy download ok nhưng mà receive pi nè pi Yahoo đó là nè được sai dương chỉ bỏ ấy bỏ Yahoo mà DNS và query IP bao giờ hú nó cứ mà tại vì chạy buồn hay đi siêu mát cái này successful ok successful chắc như mới lại nít mà dương thương thà à vậy đôi gì vậy thì các bạn dạy hai mau với một bài sản bốn rồi nên vì bài sản bài riêng học này tách phần này mình chỉ tràn đầy nè ok à lỡ bữa thân là dương cho này reply vậy nhưng chắc là nhảy bộ tống reply ok ok chẳng dương ai xe ai tích chỉ được bao dương nè thì họ thả hello dương reply tại A B C ok làm bất cứ đặt A B C hay Tiger ấy vẫn trâu đặt A B C hay nâng ai chỉ gọi vậy nè ok mà chẳng thả hello ok hi ta hello say hello khó tiệt mà ai đã tha ai có nhưng mà được tôi nè giờ email lại cho mà ok nhưng ai gì lại set ai gì lại set ok chứng sẵn tôi khi mà set tất nó gửi successful rồi dừng bật vị cháu hay dừng nghiệm mà mơ lời nè ABC mình nhờ ai gì replies mà chắc dân mơ lại receive được kìa đó nè ok dân gây nâng sạp chế đi đi nó cứ reply một bánh nè mà phần tay nó dân tiên mà lên tính nè không cười nè. Đó nè hai việc trong delete nè delete nè ok ok chọn delete ok ok chân chắc là khi em đố ở dân mẹ dân mà mẹ làm thứ chấm đô ní từ chi bắt tạ chi mê là không thế chấm đô vi màu mà o u p p là không nè bây giờ đó là hơi thằng nít ở dương đại as OUPP ok hai Yahoo tục đào tải đó nè ở dân làng cài tại tại Gmail đi ok ok sạc dạ, này dân mình nè nè làm bây đang thả tới dân ai chờ toàn lên mình ọt ok à lâu cầm oi dự này đồ tiết mà nè cài đồng pi mà thế bây đã Yahoo thế thì hồi dân đã thả âm mày dot com anh ấy đã thay xy dot my dot mà miền này là cơ bản nhằm thay mọi phần tự ok có cái pin này ok mà mình chỉ cùng rưu ok lắp bật record sẵn đấy mọi